Datai ba berita kepenudi, Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Pekara Korporat Pemadah enggau UKAS, Datuk Abdullah Saidol, ngelimpangka awak diri ngulu pengawa buka puasa begulai enggau raban Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS ke diatur ba Muzium Budaya Borneo BCM kena hari Satu. Bela datai Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operasyen Datu Hii Chang Kee enggau Direktor UKAS Awang Putra Yusri Awang Ridzuan. Penatai iya urung pukul 6.45 lemai disempulang bala temuai dipebasa ke bukai sereta bala pegawai kanan UKAS lalu nganti azan maghrib. Sepengudah azan didinga, bala temuai dipebasa terus makai iftar lalu ditangkan sembiang maghrib. Tembu iftar, Datuk Abdullah Saidol bisi nyuak ke kuih raya ngagai raban UKAS ke kelai sebedau ngambi gambar begulai enggau temuai dipebasa ke bukai sereta raban UKAS ke bisi datai ba mua BCM. Berebak enggau nya, Awang Putra Yusri mega ngena peluang nya ngelawa meja lalu ngerandau bala staf UKAS ke bisi datai sereta begambar ke pengingat.